Npaj, cas hnub no koj lam tuaj cuam kuv zos na? Npawg, twb yog tias pem tsev tshaib plab tsis muaj tsis noj li os. Npawg, yog ntawd koj tuaj ib zaug ntawm kuv no ntev ntev mas tuaj ib zaug ces kuv niam tus poj qaib nteg tau coj qe kuv coj khaws qe yom, coj khaws qe kib noj. Tau kawg los mas, yog tias nej muaj qe na. Peb muaj ntau. Tau ntev tsis tau noj qe lawm thiab. Ntxawm, nej cov qe xwb cas wb tsuas yuav nyas luaj mas. Nyas mas, xaiv maum ib ntsis kuv niam npaum kuv niam cem ces yuav tsum nyas nyas no. Khaws. Nyob tsi? Peb khaws qe kib noj. Peb tiag li? Peb lig. Peb lig na. Qe nej peb lig xwb sav. Nej tuaj nyiag mas yog? Npawg, koj zam kev tshaib tshaib plab los. Npawg, siab loj, cov qe no kuv niam peb lig xwb os. Wb tau nyiag tag meeg os. Wb tau nyiag tag meeg os. Nej li cas cov qe nej peb cov na, xav noj qe tas tsis yug qaib. Npawg, koj hais zoo zoo na. Koj paub tias tsam no na mas mus yug qaib ces twb tsis ncav kuv plab toob kam noj qe na. Yog. Aw, nej li cas, nej saib lub cuab qaib nej lub yog lub tom no nej lub lawm. Tod na, peb lub no na, koj tuav lub qe mus cuag los tshaib plab. Npawg, koj puas hnov mus noj qe? Noj qe, noj qe, noj qe, noj qe. Txawj Ais, koj cov ntsis puas tau tas los tsuag? Saib, tub saib nyiag qe, tub saib ob lub qe no, tuav tawm tej no. Tub saib nyiag qe. Txawj Ais, koj twg pab kuv, lawv ntaus kuv, pab kuv. Twb tias kuv tuaj sab, tub sab diam os, lawv muab khib kiag nrog ob niag qe os. Tub sab koj ces nyuam qhuav ntxim.